Allez, là je suis en mode exploration. Je vais essayer de trouver un bandeau, une adresse qu'un pote m'a filée. Et du coup, je voulais aller voir ce que ça pouvait donner. Continuer à explorer. Un petit gecko. Oui, oui.
Le monde et son histoire, les révolutions et leurs conquêtes. Une guette. It's time to fly.
Bah voilà pour ce petit bendo. N'hésitez pas à vous abonner et à bientôt sur la chaîne. Bye.